Mon tang kanca dimma jhâ' dâ' pa-apa, Bu. Anu, mon arèya, Ka', ya Allah, soghi polana soghi, aduh, cerrè'. Malarat polana malarat, ya apa jhâ' kalongnga mitasi. Kredit. Ella jhâ' sa'-kassa', bâdâ anggotana Bank Mekar kèya. Arèya jhâ' rèng ana' sè ghuring bâddhâi bingkar. Mowana glowing ollèna Bank Mekar. Ku parcajâ ghulâ makè mowana potè, jhâ' lè'èrra celleng, Ka'. Jhâ' lèn skincare. Mata onèng, ayu, jhâ' padâ. Buket. Samènggu 50. Kan bâdâ orèng nèka, è ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè gumigil. Ma' tabâlik sè cellep, jhâ' è ma' bârâ' sè andi' kulkas anyar. È ma' lao' romana atingkat, è ma' dâjâ sè ongghâ dârâna. Langsung 20. È ma' tèmor madâteng Innova, è ma' bârâ' madâteng ambulan. Langsung ngamar. È ma' dâjâ mellè tana, è ma' lao' èngalèyaghi tana. Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng. Anapa mè' ghi' ajhulu tanang? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Allah. Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majhâu dâri bulâ. Akadhi Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora. Manabi bâdâ asma sè lo' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara khusus pemangku Dhisa Kertasada, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, jhughân sè nyeppowè Dusun Kerpok, Kerpok, Kerkop. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat Nurul Fadilah sè ampon mimpin pamosan sholawat mulai dâri awal. Sè partama ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. È malem samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir apolong apangghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr ajunan sadhâjâ terrosa sehat. Kaulâ bân ajunan malem mangkèn ètakdir apolong dâlem kabâdâ'ân ibadah, mandhâr èparèngana istiqomah. Sholawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir èlangghâni polana ta' dâpa'. Èka napa korsèna sè rajâ ghâllu, napa orèngnga sè ghânè' ghâllu ta' onèng. Nah? Wonten. Mon ghulâ nèka napa cang sè è bâbâ, mon ta' dhâghâi bâghi toron, ta' toron ghulâ. Nèka serba rèpot korsè rajâ nèka. Mon ghulâ neng-neng dâ'-ngadâ' lesso, mon ghulâ nyandâr ka budi soko sè lo' dâpa'. Termasuk spesial kabbhi mangkèn nèka. Ghulâ saomor-omor pangajiân bâru mangghi-mangkèn nèka bâdâ. Bâdâ terop transparan, bâdâ bân sè ta' èberri'i atta' nènga' mangkèn nèka. Nèka larang nèka, dâ'. Nah? Ghulâ cellingngaghi bâ ghellâ' mè' bârna celleng cang ghulâ nèka. Mè' ta' padâ bân sè nèka, ternyata bernas è attasan sè bâbâ'ân tadâ' pa-apana, ya. Èngghi, oh, bi' angèn. Mandhâr sadhâjâ lakona panitia sareng Allah èbâlessa sowarghâ. Dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ketika Nabi Muhammad ka'dinto menjelang wafat, Nabi Muhammad ka'dinto, mè' ajerreng panteggu' cèthagghâ mèkan. Ketika Nabi Muhammad ka'dinto menjelang wafat, tello' pessen Nabi Muhammad ka'dinto èpèrèng sareng ajunan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka amanto sapopona. Sayyidina Ali nèka sapopona. Karna Sayyidina Ali nèka pottrana Abu Thalib. Abu Thalib nèka majhâdi'ing. Lah, ketika Nabi Muhammad mau wafat, ketika sèdhâ'â, ka'dinto bâdâ tello' sè èpessennaghi bi' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lèsanna aghuli saakan-akan madâpa' sèttong dhâbu, tapè ampon ta' metto sowara. Sayyidina Ali ka'dinto pas masemma' pamèrengnga dâ' ka lèsanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Ternyata bâdâ tello' parkara nèka sè èpessen bi' Nabi Muhammad. Sè nomer sèttong, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi messen as-shalah, bhâjâng. Sè nomer duwâ', an-nisa. Nè, mabârâ' nè. Sè nomer tello', Nabi Muhammad menyebut secara umum, "Ummati, as-shalah, an-nisa, ummati. An-nisa, ummati, as-shalah." Hadirin, mon bânnè bhârâng penting sè tello' ka'dinto tanto bi' Nabi Muhammad ta' kèra èkadhâbu sebelum beliau wafat. Baru salastarèna adhâbu sè tello', Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la." Jhâ' sakènga bânnè bhârâng penting sè tello' nèka Nabi Muhammad ta' kèra adhâbu sè tello' nèka, hadirin. Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sèra'a saos mon bâdâ orèng sèdhâ'â pas kalimat terakhir la ilaha illallah, orèng nèka pastè maso' sowarghâ. Kèng Nabi Muhammad bânnè la ilaha illallah dhâddhi dhâbuwân terakhir. Nabi Muhammad sè èpessennaghi, "As-shalah, an-nisa, ummati, as-shalah, an-nisa, ummati." Matoro' abhâjâng Sayyidina Ali, matoro' arèng binè'. Sè nomer tello' matoro'a ommat. Tello' nèka èsebbhut. Apa-napa sè tello' nèka mè' èsebbhut secara spesial, hadirin? Sè pertama, as-shalah. Apa-napa Nabi Muhammad mè' nyebbhut sholat, mè' nyebbhut bhâjâng? Karena ternyata bhâjâng nèka sarat sè ta' bisa ètabâr polè, kaulâ bân ajunan mon terro dhâddhiyâ orèng salamet è akhèrat. Pabânnya'è molodhân, jhâ' bu-ambu maca sholawat, kèng mon bhâjâng nèka ta' èkalako kaulâ bân ajunan ta' kèra salamet. Mangkana ca'èpon ulama, tello' sot nèka kodhu jâgâ. Sholat, sholawat, sodako. Sodako, sholawat, sholat. Mon tello' nèka abhâreng, sampèyan bânnè coma è akhèrat sè bhâkal salamet, è dhunnya bhâkal tekka hajhât. Orèng sè terro tekka hajhât, tello' nèka kodhu kalako. Sèttong sholat, duwâ' sholawat, tello' sodako. Sholat, ta' bâng-tobâng. Sholawat, maca. Sodako, cerrè'. Mangkana abit kaulâ. Mangkana abit kaulâ bân sampèyan sè soghi, yâ. Anapa? Kaulâ bân sampèyan rang-rang asodako. Orèng nèka mon terro tekka hajhât, mon andi' hajhât sampèyan nèka ta' lem tekka. Nèka ca'èpon ulama, sè palèng ghâmpang nè ngangghuy metode sodako subuh. Dâ' remma sodako subuh nèka, sampèyan aghâbây kothakka pèssè, kothakka pèssè nèka panga' cèlèngan ka sasabâ è tempat sampèyan abhâjâng. Setiap subuh abhâjângnga sampèyan ngèbâ pèssè, ngèbâ bârâmpa, saandi'ing 2.000 padâ. 1.000 padâ, 500 sara ghâllu. 5.000 ta' pa-apa, marè bhâjâng sobbhu sampèyan pasang. Ya Allah, kalabân barokana sodako sobbhu dân kaulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah. Bân ghi' lagghu masang, "Ya Allah, kalabân barokana sodako sobbhu dân kaulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah." Mon terro cè' lekkassa, kotha'na sadhiyâ duwâ', sèttong masang ghân 2.000, sèttongnga masang ghân 2 juta. Mon sè masang 2 juta nèka sampèyan 20 arè mangkat. Ya, hajhât napa saos ca'èpon ulama. Ketika kaulâ bân ajunan andi' hajhât pas asodako, Aniyat kalabân pangarep, kalabân sodako bi' Allah mandhâr èpatekka hajhât. Hajhât nèka ghâmpang. Ternyata setiap sobbhu nèka bâdâ dua malaèkat toron. Malaèkat sè partama nèka adu'a, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, orèng sè ainfak, orèng sè asodako, orèng sè aparèng, parèngè ghântè kalabân bânnya', kalabân lekkas. Malaèkat sèttongnga adu'a, "Wa'ti mumsikan halaka." Mon sè cerrè' matè la matè, Pangèran. Lha nèka du'ana malaèkat. Bânnè du'a ghulâ. Malaèkat sè adu'a. Lha mangkana sodako sobbhu nèka, orèng sè aberri' sabbhân sobbhu nèka, nyapo' du'ana malaèkat nèka. Pasang 2.000, ya Allah, mandhâr dâpa' ka Mekkah. Lagghu' polè pasang 2.000, ya Allah, mandhâr dâpa' ka Mekkah. Ya Allah, pasang polè, mandhâr dâpa' ka Mekkah. Ollè sabulân bukka' obângnga. Ollè bârâmpa? Ollè 50.000 otabâ 60.000. Kala' obângnga bâgi ka yatim sè palèng semma' dâri romana sampèyan. Mon ta' andi' yatim, parèngaghi ka orèng sè malarat, orèng sè apes, orèng sè mèskèn. Bâgi bân bulân, asllina sodako sobbhu nèka sè palèng saè jhâ' èbâghiyâ bân arè, bân sobbhu aberri'. Coma mon sampèyan yatim tèdung pas èjâgâi berri'-berri' ghân 2.000. Bânnè èdu'aaghi, èpèsoè bi' yatim. Dhâddhi daripada aberri' ghân 2.000 sampèyan èpèsoè, dhigghâl long-polong paghenna' 50, dhâggi' ollè 50 sampèyan lè sabulân bukka' pas parèngaghi, parèngaghi ghi' lagghu jhughân. Sodako, sholawat. Nah, ajunan ghulâ maca sholawat rèng-bhâreng nè. Sholawat nèka èkatekka hajhât. Ca'èpon ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Ruwet napa'a saos, sompek napa'a saos, mon sholawat nèka èbâca ghulâ bân ajunan bi' Allah bhâkal èparèngè atè sè jembhâr. Kan bânnya' orèng nèka romana perna, kèng orèngnga ta' perna è romana. Romana perna, kèng orèngnga ta' perna è bungkona. Ngolèlèng ètto. Arapa? Ètembhung bi' binèna mon molè. Bâdâ, bâdâ. Sè ampon nembhungan lakèna bâdâ? Hadir kabbhi orèng arè. Bâdâ enjâ' lo' ahli nembhung, kèng mon sè lakè' molè pas mreddheng alèssa acampo. Bâdâ? Iyâ, iyâ. Iku kèng kabâlâ jhâ' potongan lakèna sampèyan tèghâ' kabbhi rè. Ta' kèng nolè ghâllu dhâr-ghâlâdhâr bi' sampèyan. Tèghu nè' binèngku ta' bok-tèbok po-lempo kabbhi. Jhâ' pan cermet èkoca'aghi, peggel èghighirraghi. Iyâ, pas lempo, yâ. Bapak Ibu hadirin, anapa ghulâ bân ajunan ruwet bân arè? Ghulâ bân ajunan polanan mon bâdâ ponapa bânnè asambhung dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan ruwet ghulâ bân sampèyan pas TikTok. Bhender, bhender. Lah, mon la TikTok jiyâ, Bu, empèyan nèka sè la bi' tatangghâ èsorak, ètemmo jhâ' ruwet, urus sampèyan ta' kèra bârâs, sampèyan sajân nyèksa. Kalamun dhika ta' nèser. Kalamun dhika ta' senneng, anapa mè' ghi' ajhulu tanang? Akadhi aparèng pangarebbhân dâ' abâ' bulâ. Allah. Seddheng bulâ pon la nèser, seddheng bulâ pon la senneng, dhika pas majhâu dhâri bulâ. Akadhi Coba sampèyan mon ruwet, sanèka nè sampèyan mon ruwet nè. Allahumma shalli Muhammadin wa abdani wa nuril absari wa ala wa sahbihi. Dhâddhi kabâca. Masalah ta' maca jiyâ pas èbâca, "Tarèsna bulâ dâ'." Bahaya. Bahaya. Terrossaghi. Enga' tang binè rè terrossaghi. Terrossaghi, tang binè ampo ngoca' terrossaghi. Bâ, mon alagu, mon alagu ro kaulâ. Iyâ, sampèyan molè ka adâ' kala. Ngaddhângè ka sè è budi, jo. È video. Kapan nyanyi keluar HP-na è video. Mon koro maburu ayat bân hadis ta' kèra. Coba pas maburu, "Janam, janam, janam, hi Sofyan." Di, ya, di. Di. Maè kolbât la, ma' jâ, di. Todus polana ta' kennal. Kèng ma'-semma' terro akennal. Jâ bi' na'-kana' nyengghu kancana polana kènè' kèya, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè partama nèka solat. Nabi Muhammad sabellum sèdhâ, "As-shalah." Hè orèng kertas sèdhâ, salamet è akhèrat nèka tadâ' tabârân polè sèttong coma, bhâjâng. Sampè' dhâbuwâghi, "As-shalatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Aghâma nèka bâdâ pang-pangnga. Napa pang-pangnga aghâma? Bhâjâng. "Faman aqamaha," pasèra sè ajâgâ bhâjâng, "faqad aqamaddin," maka aghâma nèka ampon èpamanjheng bi' orèng sè ajâgâ bhâjâng. "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Kèng sèra orèng sè adhengghâl bhâjâng, maka aghâma nèka bhâkal rempa'. Ma' rempa'? Mon bhâjâng nèka ta' èkalako ghulâ bân ajunan, aghâma nèka ta' kèra ètarèma. Alako napa'a saos nèka ta' kèra ètarèma. Karna ternyata rukun Islam sè lèma' nèka kabbhi akompol è bhâjâng. Coba, rukun Islam sè lèma', sèttong, syahadat, duwâ', sholat, tello', zakat, empa', pasa, lèma', hajji. Sè lèma' nèka bâdâ è bhâjâng. Sè partama, syahadat. Syahadat bâdâ napa tadâ' è bhâjâng? Asyhadu an la ilaha illallah. Èngghi kan, tasyahud akhir? Syahadat. Kèng jhâ' jâ-kajâ, lè ta' ganggu ka orèng sè abhâjâng sèttonga. At-tahiyatul mubarakatuh. Shalawatut thayyibat. Anèka sampèyan mon pas abhâjâng sampè' ka jâ ghâllu, mon sampè' aganggu ka orèng sè abhâjâng laèn nèka hokomma haram. Tasywisul musalli, aganggu ka orèng abhâjâng laèn. Hokom sè palèng ringan bisa makro. Kèng mon sampè' sara agangguna, orèng laèn pas sampè' sala sè maca ghârâ-ghârâ dhing sampèyan santa' ghâllu. Haram. Bâdâ toman mangkè ghulâ. Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibat. Toman mangkè, toman mangkè. Nah, nèka ta' ollè. Yâ, kèng mon kènè' ghâllu sampè' ta' èkèdhing, mon pas Fatihah sè èbâca ta' sah bhâjâng. Mon pas sampè' kadhârina kènè' sampè' kopèngnga dhibi' ta' ngèdhing. Allahu Akbar. Mon sampè' kabâlâ nga' tarbilu tang colo' pentong bi' ko' aghi marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Syahadat bâdâ è sholat. Sè nomer duwâ' rukun Islam napa? Sholat. Ma ma'na sholat? As-sholah huwa ad-du'a. Sholat nèka secara bahasa artèna è bhâjâng bâdâ napa tadâ' du'a? Bâdâ. Ketika sujud, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allahu akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini." Nèka du'a. "Rabbighfirli," ya Allah, sapora'aghi kaulâ. "Warhamni," kanèserraghi kaulâ. "Wajburni," sadhâjâ pangaterro kaulâ parèngaghi. "Warfa'ni," angka'aghi dârâjhât kaulâ. "Warzuqni," parèngè rejhekkè kaulâ. "Wahdini," parèng hidayah kaulâ. "Wa'afini," pasèhattaghi kaulâ. "Wa'fu anni," sapora'aghi dhusa kaulâ. Du'a nèka bâdâ è bhâjâng. Sè nomer tello', zakat. Zakat bâdâ napa tadâ' è bhâjâng? Bâdâ. Sodako zakat nèka èbhâjâng bâdâ. Buktèna Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Ala inna bi kulli tasbihatin shadaqah, wa bi kulli tahmidatin shadaqah, wa bi kulli takbiratin shadaqah." Sadaka bân zakat nèka bânnè kodhu kalabân dhunnya malolo. Zakat nèka bân sodako bisa kalabân tahmid, bisa kalabân tahlil. Manabi pèssè nèka tazkiyatul mal, manabi arta nèka zakatta mabersè dhunnya, manabi kalimat la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar nèka tazkiyatun nafsi, nèka bisa mabersè atè kaulâ bân ajunan. Sè nomer empa', pasa. Pasa èbhâjâng bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Orèng abhâjâng nèka kodhu apasa. Mon bâdâ orèng abhâjâng pas nyopcop permèn, bhâtal bhâjâng. Bâdâ toman mangghi permènan ro. Bâdâ bâktona bhâjâng, èman permènna sè èbuwâng. Apa ghun ècopcop ghi' abhâjâng? Bhâtal bhâjângnga ta' essa. Karna pasa nèka, bhâjâng nèka kodhu apasa. Mon pas kaulâ bân ajunan abhâjâng sambi ngakan, bhâjângnga ta' essa. Ghi' ta' essa. Kecuali kaulâ bân ajunan nèka kèng ta' sengaja. Dâ' remma sè koca' ta' sengaja. Kaulâ bân sampèyan tempona abhâjâng bâdâ karèna butèr. Ketika maca Fatihah pas èkennèng ghulunyo', ta' apa-apa. Mungkin lakar bâdâ rè-karèna. Kèng mon lakar bâgellâ' gem-gem permèn, ta' essa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer lèma' nèka, lho. Sè nomer lèma' nèka al-hajju. Hajju nèka secara bahasa al-qasdu, asajjhâ otabâ aniyat. Kaulâ atanya'a, bhâjâng kodhu aniyat napa ta' kodhu aniyat? Aniyat. Mon bhâjâng ta' aniyat, kaulâ bân sampèyan ta' essa. Niyat bâdâ è kamma? Fil qalbi, niyat nèka bâdâ è atè. Kaulâ sampèyan abhâjâng nèka makè ta' usolli è colo', kor atè nèka asajjhâ abhâjângnga, essa bhâjângnga. Dhâddhi abhâjâng nèka ta' usolli. Usolli. Sampèyan ta' osa sanèka langsung. Allahu Akbar. Essa. Sè penting ketika Allah, atè aniyat, niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur karna Allah. Cokop. Jhâ' jhâng-lanjhâng. Mon lanjhâng ghâllu, was-was. Karna kaulâ bân sampèyan sè èajhâri, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at, ngadhep kiblat, adhâ'ân lillahi ta'ala. Èro apa cokop neng bacaan Allahu Akbar? Ya ta' cokop. Allahu Ya bânnè takbir adzan jâ. Ta' jhâng-lanjhâng. Allah, colo' Allah, atè, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at karna Allah Ta'ala. Cokop pon. Ta' cè' abhârengnga, ta' napa ca'èpon Imam Ibnu Hajar. Karna abhâreng nèka bâdâ duwâ', bâdâ urfi, bâdâ hakiki. Sè èkoca' abhâreng nèka lo' kodhu arampak, empèyan dâteng kanto ghellâ' èkoca' dâteng abhâreng, bânnè kodhu arampak sanèka, makè bâdâ sè adâ'ân, bâdâ sè budiyân, èkoca' arampak, ta' ènggi. Dhâddhi, è dâlem takbir nèka meskipun Allahu Akbar, lèsan la bar, tapè atè ghi' pagghun aniyat bâdâ karèna, niyat kaulâ abhâjâng dhuhur. Ghi' bâdâ karèna, nèka bi' ulama essa. Dhâddhi, empèyan ta' osa, oh, ta' essa, Allahu Akbar. Oh, ta' abhâreng. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, Allah, Allahu Akbar. Lebbi sètan jârèya nyonyor, yu. Kan bâdâ-bâdâ, kan? Orèng abhâjâng pas ta' dhâddhi setengah jam. Allah. Allah. Allah, Allah, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli fardhu dhuhri. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah, Allah, Allah. Dâ' monyè kocèng kènè' ngèdhâ'. Maka ca'èpon ulama, mon andi' panyakèt was-was nganèka sampèyan jhâ' ros-terrossaghi. Kan bi' sètan èkoto'è, ta' bhâreng, Bu', ta' essa, Bu'. La, pas sètan sè akoto' nèka labân. Allahu Akbar, ta' essa. Jhâ' bân kandhâ. Bukan bâdâ, sètan nèka ghulâ bân ajunan niyat nèka du-budhu ma'lè ibâdâna ghulâ bân sampèyan nèka ta' samporna. Mangkana amolè wudu ghulâ bân sampèyan èntarè bi' sètan walhana jeddhing. Mon teppa'na sètan wellhân nèka sampèyan audhu satengnga jam, karo kèng ngaor aèng bân caddheng. Nawai, nawai, nawai. Asyhadu an la ilaha illallah. Nawai, nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada. Ada atellasan. Nawai. Nawai. Mangkana sampèyan, mon andi' panyakèt waswas, ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat, jhâ' tè-ngatè. Mon waswas, jhâ' tè-ngatè. Makè ca'na parasaan ta' essa, la terros essa ta' essa ghuna pacang sampèyan sè napa ca'na Allah Ta'ala. Ngghi. La, Pak, nawaitul wudu'a lirabbil, ta' essa, apa ca'na Allah? Jhâ' ghi' bâli kèya. Nèka mon tordhâghi waswas kabbhi sampèyan. Abâcco soko, marè abâcco nga' sè ngèlèttè, bâccoè polè. Enga' sè ngèlèttè, bâccoè polè. Mon ta' kèng nèngalè kalabân tèngal bâdâ bhârâng najis, ta' osa bâccoè polè. Akemmè dâ' iyâ kèya, marè akèla, enga' sè metto, èkemmè polè. Èkèlaè polè. Marè èkèlaè, enga' sè metto, èkèlaè polè. Marè akèlaè, enga' sè metto, èkèlaè polè. La torot dina jhâ' kèlè thok. Mon pa' ta' bu-ambu sèkèng marèna. Ella kok la marè akèla, mon koro kèng ca'na parasaan, ahassa bi khurujil baul. Enga' sè èghâressa kalowar kemmè, mon koro kèng èghâressa lo', Pak. Ta' osa terrossaghi, ta' osa ghi' bâccoè polè. Kecuali kèng pas èkatèla' peddheng ngenca dâ' iyâ kalowar. Mon bânnè kèng peddheng metto dâ' iyâ la dina. Arapa la ghellâ' kakè, yu? La pas wudu sakalèyan, la pas takbir sakalèyan, ta' osa ghi' ushol, ushol. Asyhadu an la ilaha illallah. Jhâ' dâ' kala-kala sètan. La sè lèma' nèka rukun Islam nèka bâdâ è bhâjâng kabbhi. Mangkana karna bâdâ è bhâjâng, kaulâ bân ajunan, "Faman aqamaha faqad aqamad din." Sèra sè ajâgâ bhâjâng berarti aghâmana nèka lengkap, hadirin. Kèng sèra sè ta' abhâjâng, aghâmana èpaancor, bân ta' ètarèma ibâdâ sè laèn, ca'èpon ulama. Mangkana sampè' bâdâ hadis, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati shalah." Budiyân sè èbukka' kaadâ' kètab bukuna kaulâ bân ajunan nèka masalah bhâjâng. Amar sè laèn nèka ta' èbukka' ghâllu. Mon bhâjângnga nèka bhâghus, sè laèn nèka bhâghus kabbhi. Sampè' ulama nèka adhâbu sanèka, "Kaulâ bân ajunan nèka mon terro onènga, engko' rè budiyân maso' sowarghâ apa naraka? Engko' rè salamet apa calaka? Engko' rè ontong apa bhâjjhrâ?" Ca'èpon ulama, ghâmpang carana mon terro taowa. Empèyan nèka coba tèngalè è bhâjâng. Mon sampèyan ta' nyapo' bâkto, sossa. Ta' abhâjâng, ruwet. Ta' abhâjâng, kèr-pèkkèran. Ta' nyapo' bâkto, ka atè ta' nyaman. Sampèyan tandhâ kèng bi' Allah èpasalameddhâ. Kèng mon bâdâ orèng ta' nyapo' bâkto bhâjâng, ta' sossa. Ta' nyapo' bâkto bhâjâng, ta' kèr-pèkkèran. Ta' abhâjâng, ta' ruwet. Tandhâ kaulâ bân ajunan nèka bi' Allah kèng èpadhâddhiyâ orèng sè jhâu dâri rahmatta Allah. Tè-ngatè, hadirin. Kan bâdâ terro kadhâng kapan sibuk, pas ta' abhâjâng sabiyasa. Bâdâ kalakowan nga' mangkèn nèko pas atana' molaè ghi' lagghu' sampè' ka dhuhur. Dhuhur para' dâpa' asar. Para' tadâ'â dhuhur, nang-tennang pagghun dâ' aghâbây jhâjhân. Ta' abhâjâng, Bu'. Dhu, jhâ' rèngan rèpot, masa' la Pangèran ta' tao jhâ' engko' rèpot. Bâdâ, bâdâ. Ta' lentar orèng arè. La kaulâ bân ajunan mon sampè' bhâjâng nèka, hadirin, ètinggalaghi. Dâmmai. Ma' ka bâbâ'â. Ma' ka bâbâ'â, jhâ' nyamanan è attas. Anapa terro ngodiyâ è bâbâ? Engko' ca'na ka bâbâ'â. Oh, burung. Nyamanan è attas. Oh, nyamanan è attas, ya, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bhâjâng nèka èpessen bi' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng nèka, hadirin, mon sampè' ta' abhâjâng, perhatikan. Pasèra orèng sè lo' abhâjâng, pas bhâjâng nèka sampè' alèbâttaghi dâri bâkto jama', èpakon kodho'è, bân èpakon atobhât. Mon ta' atobhât, mon ta' èkodho'è, ketthok cèthagghâ. Orèng ta' abhâjâng dhuhur, dântè' ghâllu ka asar, pola èjama' è asar. Polana dhuhur bân asar nèka bisa èjama'. Dhuhur bân asar ta' abhâjâng sampè' bâkto maghrib, nèka adâ' bâkto jama' ampon, karna bânnè bâkto jama' asar ka maghrib nèka. Maka ca'èpon ulama, Èpakona tobat, soro kodhâ'â bhâjângnga. Mon ta' ghellem atobat bân ta' èkodhâ'â bhâjângnga, è bâdâ remma, ollè ketthok cèthagghâ. Halal dârâna orèng ta' abhâjâng nèka. Bahkan orèng ta' abhâjâng nèka ca'èpon ulama, ma'a i'tiqadi bi wujubihi, asartana tao dâ' kawâjibbhâ, kèng membangkang sengka ka'dinto hadirin ènyata'aghi minal kaba'ir. Kèng mon pas sampè' ngènthèngngaghi ka bhâjâng nèka, bânnè karo dhusa rajâ bisa ènyata'aghi kafir. Mon sampè' ngènthèngngaghi kalabân ngèna. Ta' abhâjâng, Ka'? Yâ apa, Cong, jhâ' abhâjâng ta' ollè sapè. Toman bâdâ kan dhâbu sanèka? Orèng sè ajâwâb, "Ma' ta' abhâjâng, Ka'?" "Yâ apa jhâ' abhâjâng ta' ollè sapè." Nèka ca'èpon ulama langsung ènyata'aghi kafir, hadirin. Apa napa? Tahqir, ngèna dâ' ka syariat. È sampèna mon abhâjâng ollè sapè, è bâdâ emma sapèna. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Jeblek. Limusin ghâgghâr. Arè mon lopot, ontong, mon teppa' ka cèthagghâ ta' pas matè pan marè abhâjâng. Sabâ' dinna' malaèkat, sabâ'. Bhâjâng sonnat polè. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Jeblek. Ghâgghâr embi'. Budhung sapèna apa nyamana? Empè'. Empè'. La haula wala quwwata illa billah. Napa? Empè'. Adhu, empè' è Bhângkalan bânnè budhung sapè. Hah? Terro taowa. Marèna kabâlâ bi' ko', yu. Tang nomer sempen dhâggi' WA, 0823. Ayo, ta' ollè. Bâdâ syutinganna. Ki ko', empè'. Allah, kaulâ ruwet kèra-pèkkèran ka empè', yâ. È dinna' budhung sapè empè'. È Bhângkalan embi'. Apa? Oh, ajuwa embi'. Dhâddhi bâdâ embi', bâdâ embi'. Mon embi' jiyâ budhung sapè. Nyamana, mon sè aja embi'. Embi'. Pah, empè'. Allah, la ka Bhângkalan ghulâ carèta'aghina, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èdina jhâ' onjhu rassa, yu. Jhâ' lèko, lo nèko jhâm lèka. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi'? Lah, mon dhing dhibi' makè tèngghu arapa? Jhâm. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng mon pas sampè' ollè sapè abhâjâng, hadirin. Mon pas dhuhur tho' ollè duwâ', abhâjâng asar duwâ' polè. Bhâjâng maghrib bân sonnatta duwâ' polè. Saarè samalem pas ollè 10. È bâdâ emma' sapèna. Iyâ, jhâ' mon teppa' ka bulân Molod. Mon pas abhâjâng è bulân Pasa, pas tarawih. Molè bângè bâdâ polowan kabbhi, mayu. È bâdâ emma' sampèyan pas ngoca' èjhuwâlâ ka dhâghângnga sapè. Sapa sè mellè jhâ' dhâghângnga bâdâ tarawih kèya? Èbelli, yâ. Blengnget mon bân arè, Bu. Ko' sapè jâ nyaman, apa? Empè'. Aduh, la raja ngoca' empè', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto nèka okoran. Sèra orèng sè salamet bân ta' salamet, sèttong nèka okoranna. Bhâjâng, sampèyan makè ahli dhusa, sampèyan makè bânnya' sala, sampèyan makè bânnya' alako kalèro. Kèng mon bhâjâng ghi' èjâgâ dâ' Allah, hubungan ghi' èjâgâ, jhâ' kobâtèr. Insyaallah budiyân kaulâ bân ajunan ghi' maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sènga', bhâjâng nèka sakèng dâri pentingnga sampè' Nabi Muhammad. Sebelum wafat Nabi Muhammad, sè èpènga', as-shalah, as-shalah, as-shalah. Sè nomor dua, an-nisa. Arè, al-mukarram, arè. Para ibu-ibu nyai. Ibu nyai-nyai, ya. Penguasa bumi dan langit. Adâ' mon teppa'na rèya, ghâridhu. Èngghi, Ka'. Sèra sè lo' tako' amun ghânèka. Jhâ' tako' kabbhi. Apana polè orèng, ap-sa'ap tako'. Sè ampo ètompa' ap-sa'ap rèng lakè' napa rèng binè'? È dimma bâdâ rèng binè' tompa' ap-sa'ap, Bu'? Mon arèya nolè tompa' ap-sa'ap, mon empèyan jhubâ' nè ap-sa'ap jhuwa. Op-so'op. Kenapa kok setelah as-shalah Nabi Muhammad an-nisa? Ketika di salah satu hadis Nabi Muhammad menyatakan bahwa aghâma ka'dinto pang-pangnga bhâjâng, ternyata naghârâ dhunnya alam nèka pang-pangnga nèken. Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluhat, saluha sairu biladi kulli, wa idza fasadat, fasada sairu biladi kulli. Naghârâ, dhisa, kecamatan, kabupaten, propinsi. Nèka pang-pangnga bânnè rèng lakè', Ka'. Kaulâ bân sampèyan makè hat-sehat wat-kowat bânnè pang-pang. Nè makè ca'-lèca', nè. Nèka pang-pangnga, nè. Fa idza saluhat, mon orèng binè' è sèttong kampong, sèttong dhisa nèka bhâghus, dhisa kampong nèka bhâkal bhâghus. Kèng mon nèka jhubâ', budhu kabbhi, hadirin. Budhu untuk panèka nè. Mangkèn kaulâ bân sampèyan kan aman ta' ama'siyat. Anapa? Ya, Bu', sè adâ' kodhungan. Kèng mon nèka sampè' èbukka' kodhungnga kaulâ bân sampèyan makè kèng neng-enneng atè la kaobung, langsung haram. Bhender? Apana polè pas sambi nyosowè rowa sambi nèko pangajiân. Allah, kaulâ sè acaramah anang pas nangès. Serrèng nemmo kaulâ, Ka'. Alhamdulillah. Ya, ngoca' adâ' remma, deh. Masa kaulâ acara apa? Hadirin hadirat, ya, enjâ' kaulâ. Hadirin. Sè cè' bâjâ kaulâ, ana'na la mangèdhâ, ana'na la marè nyoso. Èkaloppaè ta' èpabelli ka bâddhâna, rè. Hah? Iyâ, mè' ta' ngabâs, Bu', jhâ' engko' mella', Bu'. Iyâ, bâdâ rèng acara apa kabudi hadirin hadirat muslimin. Iyâ, ceramah jâ iyâ, Bu', hadirin hadirat muslimin muslimat. Ollè 2 arè dâpa' ka roma apa ghun kèr-pèkkèran ghulâ. Enjâ' tang matè mè' cè' peddheng adâ' iyâ ghulâ. Lebur kèhè ko. Sapa nyebbit lebur? Ta' osa abahas naghârâ ghulâ bân sampèyan mon bân rèng binè' nèka. Ta' osa abahas dhisa, ta' osa abahas kecamatan. È roma bhâi. Torè, sè presiden kan rèng lakè' ta' ènggi, Ka'? Ènggi, kan? Nèka kan wakil presiden. Ènggi. Ghulâ tanya, sè èkatako'è presiden apa wakil? Bâdâ carètana toman mangghi rèng binè' tako' ka lakèna. Mon rèng lakè' tako' ka binèna. Arèya pala lo' tako' la abinè polè, Bu'. Hah? Jhâ' la pola ngoca' ta' tako', Bu'. Ta' parcajâ sampèyan. Rèng lakè' napa-napa polè kalompo' ghulâ bân sampèyan sabiyasa nèka. Kapolsek. Siap, gerak. Jangan takut sama siapa pun. Jangan mencari musuh. Ada musuh, jangan lari. Ka', iyâ, Lè', buru ka dâlem. Petegas rèng lakè' mon molè. Molè, Bu'. Oh. Mane, Pak, lebur main kaplè' kardhu bân sakancaan. Masang. Adâteng sè binè'. "È dinna', è dinna', yâ. Molè, molè." Yâ, sabâ'. Kèng ambu kana' yâ engko' ghi' molè. Mangkana, dân kaulâ serrèng ngodâ, Pak. Rèng lakè' nèka è roma-roma nèka yang sangat mendukung tinggi nèka sè binè'. Rèng lakè' makè lambâ', rèng lakè' makè lebur ari'-bherri', rèng lakè' lebur asodâko. Abinè, pas binèna cerrè', mon ta' cercer sampèyan. Ta' parcajâ, oddhiyaghi. Cocok, cocok, cocok. Palambâi empèyan, kèng mon binèna empèyan cerrè', ambu empèyan. Mon la ngoca' terros, terros, bâgi kabbhi terros. Ta' la ongghu. Sè lakè' mellèng, sè lakè' nakal, kèng mon sè binè' solihah, kèng mon sè binè' bhâghus. Abhâjâng bân abit sè lakè' nèka. Abhâjâng. Rèng lakè' nèka mon ta' abhâjâng sobbhu, mon sè nyoro tatangghâ, sala ta' ètoro' èsantap. Kèng mon sè nyoro binèna, jâgâ, sè abhâjâng sobbhu. La jâgâ rapa lè jhâ' ro-sorowan. Jâgâ sè abhâjâng, Ka'. Iyâ la jâgâ rapa la abhâjâng. Iyâ la jâgâ. Sènga' kèdhi', yâ. Mon èteppanè sènga' kèdhi', jhâ' makè ta' andi' udu, atakbir dâ' bârâ' lakèna. Bâjâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka ta' patè bânnya' kabhâghusânna, kèng rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè'. Rèng lakè' nèka ta' kèra sabbhâr ka rèng binè' bit-abit, lo' padâ bân rèng binè' ka rèng lakè'. Bhender? Empèyan èdina sè lakè' ka Malaysia ghân 2 taon, dâ' apa? Kèng mon rèya, èdina 2 arè, bringsang rè, Bu. Bringsang, kaulâ pangajiân ka Jhâbâ lambâ', Ka'. Kaulâ ka Jhâbâ nèka lambâ' biyasa kadhibi', ka Pontianak kadhibi', Banjarmasin kadhibi', mangkèn èghibâ. Apa kodhu kadhibi' lambâ' sarong ghâghârâ tho'? Iyâ, dâ' sè ngomba'aghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, karna rèng binè' nèka pentingnya dalam menjaga negara, dalam menjaga bangsa. Dhunnya nèka bhâkal saè mon rèng binè' nèka bhâkal bhâghus. Maka rèng binè' ka'dinto èpessennaghi èpakon jâgâ sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân polè salaèn rumah tangga, okoran na' poto, na' poto bhâghus ta' bhâghus nèka sè palèng mendukung nèka rèng binè', bânnè rèng lakè'. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Oh, lewat dinna'. Ayo. Ngaji ya, Bu, ya, nama, Bu. Wakil presiden, lèbât bâgi bâdâ presiden, nah. Mon tang kajâr coba soro lèbât dinna', ghu kèra ghellem. Coba lèbât. Ah, kèra ghellem nè teppa'na Al-Mukarramah, èrus-terus dâi. Ajo, èttongnga buru ka bârâ' lao', yo. Arè dâ' emma' nyarè jeddhing, cokemmè ngarana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, solat sè nomer duwâ', rèng binè', mon sampèyan saè, ana' nèka bhâkal saè. Apa napa? Ana' nèka bânnè noron ka bapa', noron ka embu', Ka'. Mon sampèyan ta' parcajâ, mon è Kertasada nèka bâdâ na'-kana' bhâghus, bâdâ na'-kana' pèlak, ngajhina istiqomah. Coba tèngalè rèng seppo binè'. Ghu ta' rèng seppo binè' andi' keistimewaan khusus, mungkin ahli apasa, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli sodako, mungkin lebur ka ulama. Mon ana' nèka bâdâ bhâghus, tèghu rè. Anèka bhungkanan. Makana èkoca', "Nisa'ukum hartsul lakum." Sabâ rèng binè' nèka. Mè' sabâ. Rèng men-namen nè mon terro ghântheng tergantung sabâna, bânnè tergantung bighina. Makè bighina ghântheng, mon sabâna budhu, budhu. Makè bighi ta' patè ghântheng, kèng mon sabâ tanana landhu jhulu', ètamennè padi, tombu rebbhâ. Padi sè ètamen jhulu' rebbhâna. Tandhâna rèng binè' colo' jâ. Tandhâna sabâ nèka jhulu' tèghu rebbhâna, mon rebbhâna ghâmbhâ' berarti kèng ghântheng. Sabâ. Napa? Mangkana sampèyan ta' ollè, Ka', nanggu kampo ghighir. Ih, cè' celeper, ra. Noron ka sapa? Noron ka kakè. Pabhâghus, pabhâghus. Mon sampèyan bhâghus, ana' bhâkal bhâghus. Ana' nèka bhâkal noron ka embu'. Ana' nèka bhâkal noron ka embu'. Mon ka bapa' nèka ta' patè noron. Apa napa? 9 bulân sampèyan ngandung. 2 taon sampèyan nyosowè. Ana' nèka kènè' bânnè apolong bânnè, ka pagghun apolong bân sampèyan. Arapa? Lo' betta'an, yâ. Na'-kana' kènè' nèka ta' kèra semma' ka bapa'. Arapa? Iyâ, onyèng è ghighiri mon bi' rèya. Mon embu' kan parhatèn, kan? Ajhâlân bân ana'. Arè mon tengnga jhâlân pas teppa' bân kobhurân, atanya'an, "Bu', apa jiyâ, Bu'?" "Kobhurân." "Apa kobhurân jiyâ, Bu'?" "Yâ, kennengnganna orèng matè." "Mè' matè, Bu'?" "Yâ, tadâ' nyabâna, na." "Dâ' emma nyabâna, Bu'?" "Yâ, adâ', èkala' bi' Allah." "Allah jiyâ sapa, Bu'?" "Allah jiyâ Pangèran." Èjâwâb peddhâ' mon bi' embu'. Mangkana na'-kana' kènè' pagghun tar karèya. Coba abhâreng bân bapa' rè. "Apa coba?" "Kobhurân." "Apa kobhurân jiyâ, Pa'?" "Yâ, kennengnganna orèng matè ro, Cong." "Mè' matè, Pa'?" "Yâ, mon nyabâ tadâ' ta' matè, yâ, jhân santa' rè." "Dâ' emma nyabâna, Pa'?" "Kala', kala' kampong, kala', papèyar colong jiyâ bâkto kala'." Èngèr, kala' keluarga. Ta' kèra. Mangkana ana' nè karakter pastè ka sampèyan. Nomer sèttong, 9 bulân sampèyan èkandung, bâdâ è tabung sampèyan èkadhibi'i, dimma bâdâ rèng ngandung èkaduwâi. Sabbhâr, dâ' apa-apa rè. Allah. Padahal mon 3 kilo bâdâ, lho. Bayi sempurna itu ada yang 3 kilo, ada yang 2 kilo, 5 on. Terro onèng sampèyan, Ka', nyarè nyèyor sè bârâ' 2,5 kilo. Sabâ' è tabung sampèyan, talè'è bân sampèr. Jhâ' kal-bukkal, ajum'atta ghibâ, para pangajiân ghibâ, tèdungnga ghibâ, jhâ' bit-abit, 2 mènggu bhâi mon ta' mèncrèt. Marè mè' sabbhâr, ya Allah. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung, melahirkan dalam derita, merawatnya, mengasuhnya penuh kesabaran, tengah malam terbangun karena tangisan." Lah, na'-kana' kènè' nangès kan dâ' iyâ. Masa na'-kana' nangès? Manusia wajib menghormat ibunya, jangan sakiti badan maupun hatinya. Bâdâ lagu sanèka kan? Toman mèreng sampèyan? Bilâ. Iki buru, Ji. Mon lagu ngajhi ta' kèra ngèdhing, Ka'. Coba. Pepe, pepe, kalompang. Bibir cerruk saloni. Mèsem madu korang aghâbâyân cukemmi. Mon dâ' iyâ ngèdhing. Mon dâ' iyâ ngèdhing. Lha bânnè ta' ollè lagu, Bu', sè pentèng lagu jâ pas sesuai rowa. Èngghi. Sumenep panèka lagu gus-bagus palambâ'. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi. Kan Sumenep nèka. Orèng lakè' abinè polè. Hai hui, hai hui. Anapa, Bu', mon karo abinè polè, Bu'? Ongghuwân ta' napa? Sapa andi' binè, Ka', tèngalè, Ka', sè ngoca' ta' napa ghi' buru, yâ. Wah! Cabbhi racon. Enga' ka lagu lambâ', "Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Kalau kau harus memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu?" Racun di tangan kirimu, madu di tangan kananmu. Kalau kau harus memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu? Diracun. Binè ghulâ enjâ' teppa'. Ètanya'aghi, "Dhi', Pilih yang dimadu apa diracun?" Nyambit, "Gak apa-apa, Mas, saya siap dimadu, asal sampeyan siap diracun." Iyâ, ta' nyaman konco'ong. Oh, makè binè empa' mon matè. Tina binè tungkol rodi. La haula wala quwwata illa billah. Apana sè èketthok, nang? Ora la. Aduh. Ora la. Apana sè èketthok? La haula wala quwwata illa. Kaulâ molè kaadâ', Kèyaè. Kaulâ langsung nyèlo, Kèyaè. Aduh, iyâ, Kèyaè. Tok, tok. Palakon terrossaghi sampèyan pidatona, Kèyaè. Kaulâ tako', Kèyaè. Kaulâ ngoronyo kabbhi, Kèyaè. Nyèlong kok, Kèyaè. Palakon pamolè kaadâ', Bu. Sampèyan lakèna ta' tako', ajâ' kaulâ bânnè lakèna tako' kèya, Ka'. La haula wala quwwata illa billah. Anèka. Tè-ngatè kèdhi' mon asarèn sampèyan, Ka'. Sènga' sabellunna asarèn bâgiyân ghunthèng bân todi' errep kabbhi. Allah, ter salameddhâ sampèyan, Ka'. Allah, mè' ontong lo' abinè dinna' engko', yâ. Astagfirullah. Selamet, selamet, cabang bayi, selamet. Tèghâl, tèghâl, daripada èketthok manjheng, Na'. Dina, Na', makè, dina makè manjheng kor ta' èketthok. Pon, sè èkaèmbâ bi' Kanjeng Nabi sè èkadhâbu nomer sèttong napa? Salat. Nomer dua, rèng binè'. Sè nomer tello', terakhir, yâ. Ayo, pas molè. Ummati, ummati, tang ommat, tang ommat, ommat sè èpatoro'. Tè-ngatè mon ka ommat Nabi Muhammad. Tè-ngatè mon ka tatangghâ. Jhâ' pang-ghâmpang la-nyala dâ' ka, jhâ' pang-ghâmpang nyakè'è tatang, jhâ' pang-ghâmpang arasanan tatang, jhâ' pang-ghâmpang ajâgâ lakona tatang. Kan bâdâ biyasana, kan? Mon tang kanca dimma jhâ' dâ' pa-apa, Bu. Anu, mon arèya, Ka', ya Allah, soghi, polana soghi, aduh, cerrè'. Malarat, polana sè malarat, ya, apa jhâ' kalongnga mitasi. Kredit. Ella jhâ' sa'-kassa', padâ anggotana Bank Mekar kèya. Arèya jhâ' rèng ana sè ghuring bâddhâi bingkar. Mowana glowing ollèna Bank Mekar. Ku parcajâ ghulâ makè mowana potè, jhâ' lè'èrra celleng, Ka'. Jhâ' lèn skincare. Mata onèng, ayu, jhâ' padâ. Buket. Samènggu 50. È dimma sè ngèdhing? Yâ, è dimma sè tèdung? Oh, dâri ngacaramè tanya'aghi dimma sè ngèdhing. Dhâddhi nyangghu ngajhâk bâ ghellâ' engko'. Allah. Rèng lakè' jhâ' makè tèdung lekkas jâgâ, Bu. Orèngnga. Apana èko? Allahumma sholli ala Muhammad. Tè-ngatè, jâgâ atè nèka ghulâ bân sampèyan, ghi. Ghulâ bân sampèyan makè sholawat kèng mon atè ghi' ampo san-rasanan orèng, jâgâ'ân jhubâ'na orèng, berarti sholawat ghi' ta' nyerrep ka atè ghulâ bân sampèyan. Mangkana baca sholawat ghellâ', Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi. Nèka sholawat mon èbâca, bhâdhân èkabâri sehat, atè èkaèlang dhâri panyakèt-panyakèt atè nèka lho. Mangkana ghulâ bân sampèyan, insyaallah, mon la atè nèka bi' Allah ètambâi, sè soghi insyaallah lambâ'. Amin. Sè malarat ta' aghâ'-jâgâ'ân dhunnyana tatangghâ. Kan bâdâ orèng nèka, è ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè ghumigil. Ma' tabâlik sè cellep, cè' è ma' bârâ' sè andi' kulkas anyar. È ma' lao' romana atingkat, è ma' dâjâ sè ongghâ dârâna. Langsung 20. È ma' tèmor madâteng Innova, è ma' bârâ' madâteng ambulan. Langsung ngamar. È ma' dâjâ mellè tana, è ma' lao' èngalèyaghi tana. Langsung matè nèka gara-gara panyakèt atè. Mangkana, sholawat nèka ghulâ bân ajunan, mon ta' tèghâ nyerrep, atè ghâmpang andi' prasangka ta' saè. Mandhâr ghulâ bân ajunan sareng Allah èjâgâ'â, sareng Allah èpasalameddhâ. Kalabân maulid sadhâjâ sè hadir mandhâr tekka' hajhât. Kalabân maulid sè hadir mandhâr salameddhâ. Kalabân maulid sè hadir mandhâr lanjhâng omor. Kalabân maulid sè hadir mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Mandhâr èparèngana sehat jasmani rohani. Èparèngè rezeki sè halal sè bânnya' sè barokah. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' masalah, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Amin, èko. Jangan ya, Dek, ya. Majâr. Hadirin, sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ manfaat. Kaulâ bânnè entara ghâjâ' kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngèddhâ. Mangkana kaulâ pidato, ghi' nga' nèka pon man-kamman kaulâ sanèka pidato, ya aghâjâ', ya anyanyi, sanèka. Man-kamman saos, ya aghâjâ', ya anyanyi, èngghi. Ya, kaulâ yakin ta' kèra senneng kabbhi orèng ka ceramah kaulâ. Bâdâ sè senneng, ya bâdâ sè lo' senneng. Ya, sè senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, ya. Ya, masa ta' èonjhânga kaulâ ka'ènto. Ta' mèsrè ta' èonjhâng èngghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Aduh, ingat dong, waktunya sudah habis. Dari jam 7 sampai jam 10. Korang. Mayu akabin. Mayu. Mayu. Tolès 0823. Arembhughân marèna. Pon. Saka'dinto mandhâr tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Kertasada ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.